P3B asigi land area da quite the largest city Maharagadi New York asini New York asigi land area si 8,683 square kilometer ni Tokyo hariba city asi P3B go in a missing yam habedi popular city ama oiduna lakli According to 2022 more than 37 million people hena masigi city asida lai P3B asida karamba country bo koina Super Bowl haina khangna bage haragadi Cuba asini P3B asida kwaidagi saba place mafam jaga haragadi Death Valley California asigi masigi saba si 57 degrees Celsius yauna sai P3B asida kwaidagi hena nong taba chotuna da level lama maharagadi Mauswainram hariba lamasi Mauswainram hariba lamasi India gi state ama oriba Meghalaya hariba lamasi dalai P3B asida kwaidagi ingba jaga ama haragadi Vostok Station Antarctica da leriba asini ahaki lowest temperature asi -89.2 degrees Celsius asini Vostok Station asi Russia Remote Research Station amani mathangi question asidi sangagi oina lokhatjarage karamba sagi milkpu ping oige haragadi Hippos asini Hippos asimagi sangom asi ping oi karamba jibabu 32 brands yaubage haragadi Leeches hariba jiba si 32 brands yawi masi yona taidna bada karamba jibabu brand yaudabage haragadi Coral and Jellyfish hariba jiba si brand yaude karamba jibabu 9 hertz panbage haragadi Octopus asini Octopus asima ki hertz asi 9 hertz pali karamba jibagi sangombu machu black oibage haragadi Black Rhinoceros hariba asini aduga karamba jibabu mahaki sangom asi blue oibage haragadi Banthas hariba jiba asini aduga karamba jibabu red blood oidabage haragadi Spider asini Spider asima ki blood asi red blood oide karamba jibabu sungtum dabage haragadi Bullfrogs hariba jiba asini mahak sungtum de P3B asida sungsi daba jiba maharagadi Jellyfish hariba jiba asini Kasigi oinadi matang asida loijarage at mayambu aigi video asibu nungaibirabadi like share amadi comment tawbiramu mathang video da kari tawba yabage haibadu comment da ibiramu aduga aisu tawba ngamnaba honajage mayamgi damak aduga subscribe amadi bell button tawbusu kawbiramganu maramdi mathang video thagalakpa matamda adongi screen da irai laina uba ngamnabage asigini